Úkraínuforseti segir að fari friðarviðræður út um þúfur hefjist þriðja heimsstyrjöldin með áframhaldandi sókn Rússa. Úkraínskur maður sem lifði af helförina lést í sprengjuárás í Kharkiv í gær. Ríkið ætlar að selja að minnstakosti 20% hluti í Íslandsbanka í kvöld. Virði hlutarins um 49 milliardar króna. Ríkið verður eftir söluna minni hluti eigandi í bankanum. Samgöngu útgjöld hafa hækkað 20% á undanförnum 12 mánuðum samkvæmt nýrri úttekt. Formaður neytendasamtakana hefði vilja sjá ríkisstjórnin að bregðast við hækkandi orkuverði af meiri festu. Talið er að 9 milliardar hafi komið inn í landið vegna framleiðslu hér í fyrra. Horfur eru einnig á góðu kvikmynda ári í ár. Íbúar á Stöðvarfirði eru ósáttir við hvar eldiskvíar eru fyrirhugaðir í firðinum beint á móti þorpinum. Versta staðsetning sem hugsast getur segir íbúi sem hefur safnað undirskriftum gegn eldinu. Komið sæl. Einhver hreyfing virðist vera á friðarviðræðum Úkraínu og Rússlands. Dimitri Peskov, upplýsingafulltrúi Rússlands stjórnar, sagði á fréttamannafundi í morgun að lítilsháttar árangur væri að nást í viðræðum. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, rétti fram sáttahönd í gær og sagðist reiðubúinn að ræða framtíð Krímska og Donbass héraðs. Zelensky segir að samræður hæst ráðanda á milli sé eina leiðin til að binda endi á átökin og hann hefur óskað eftir fundi með Vladimir Putin, forseta Rússlands. Hann segir mikið í húfi því ef Rússar haldi sóksinni áfram til nágrannalandanna, bresti þriðja heimsstyrjöldin á. Я сказав, що якщо проваляться наші з ним перемовини, це буде точно говорити, що він не випадково ставить такі умови, від яких Україна повинна відмовитись. Тобто поставити все це питання, це ж просто такий, ну, знаєте, такий капкан. Щоб поставити такі умови, щоб ми не змогли погодитись для того, щоб потім сказати: "Так, я ж пішов, я ж вони просто не захотіли миру". Потім пішов, як тільки він буде, якщо буде, і, використовуючи всі свої сили, тощо на кордонах з країнами Європи чи країнами складу НАТО, це буде третя світова. Og byrstu, þetta er ekki það eina sem vill maður byrst úr þessu viðtali. Nei, það er rétt. Það verður í mun lengri útgáfu í Kastljósinu og rétt á eftir réttum. Ok, gott að heyra. En friðarviðræðurnar þær eru ennþá í gangi. En hver er í rauninni framgangur stríðsátakana sem eru í að viðsvegar Úkraínu? Já, það fyrir auðvitað misjafnt eftir svæðum. En talsmaður bandaríska varnarmálaráðuneytisins, hann sagði í dag að úkraínski herinn, hann væri svona sækja í meira mæli en áður allavega á ýmsum svæðum og það er svona aðeins nýlunda. En Rússar halda sömu leið í sínu striki út alla Úkraínu og nú seinnipartinn var greint frá því að rússneski herinn væri kominn inn í Mariupol, þessa borg sem þeir hafa auðvitað haldið í herkví í rúmar 3 vikur að mér minnir. Og hér og víðar hefur verið greint frá þessum ömulegu aðstæðum sem að íbúar í borginni búa við og hafa búa við undanfarna vikur. En rússnesk stjórnvöld þau halda líka sínu striki heima fyrir. Í gær var starfsemi Facebook og Instagram, ja, bönnuð í Rússlandi, bara yfir höfuð, af því að stjórnvöld í Rússlandi segja núna að þessi samskiptamiðlar, samfélagsmiðlar séu öfgasamtök, þeir skilgreindir sem slíkir núna. Og svo var einn helsti andstæðingur stjórnvalda í Rússlandi, Alexei Navalny dæmdur í 9 ára fangelsi fyrir fjársvik fyrir dag. Það bætist auðvitað ofan á annan dóm sem hann afplánar nú þegar. Ég held að hafa nú, þessi dómur hefur komið fáum og óvart og örugglega ekki honum sjálfum og hann segir sjálfur að þetta séu auðvitað bara pólitísk atlaga honum og allt gert til að halda honum, já, í fjarri og niðri. En eru einhverjar líkur á friðarviðræður skili einhverju á næstunni? Það er auðvitað mjög erfitt að segja, en auðvitað er góðs viti að fólk sé ennþá að tala saman og hérna, í einhverju formi og það sé verið að senda svona einhver teikn á milli að það sé svona einhver umræðu grundvöllur allavega. En á móti eru auðvitað verið að berjast og það þýðir bara eitt, það er fólk að deyja á vígvellinum. Einn þeirra sem lést í gær var úkraínumaðurinn Boris Romantchenko. Hann lést í sprengjuárás í Kharkiv í gær. Hann var 96 ára gamall og hann lifði af veru í útrýmingabúðum nasista í seinni heimsstyrjöldinni. Og þetta eðli málsins samkvæmt dauðsfall hans hefur vakið talsverða athygli og hann svo minnst með mínútu þögn á þýska þinginu fyrir dag. Sein Tod erinnert uns daran, dass Deutschland eine besondere historische Verantwortung gegenüber der Ukraine hat. Boris Romantchenko ist einer von tausenden Toten
in der Ukraine. Romanchenko lést þegar sprengjum var varpað á fjölbýlishús í borginni Kharkiv í gær. Í nágranna borginni Sjútsjiv er ástandið síst skára. Ну так вот прилетает русская авиация по місту Чугуєву. Дитячий майданчик. Í höfuðborginni Kiev eru fáir á ferli. Útgöngubannir í borginni, það gildir fram á miðvikudags morgun. Og það er ekki af ástæði lausu. Що вони хочуть добитися тим, що нещадно бомбардують торгівельні центри, лікарні, роддоми, будинки мирних. Що вони цим хочуть добитися? Чи розумію того? Я не розумію. Чи розумієте те ви? Думаю, що також ні. Í suðurhluta Úkraínu er borgin Mykolaiv. Þar hefur sprengjur regnið sömu leiðis dunið á íbúum borgarinnar. Я прошу русских подняться и услышать нас матерей, чтобы оставались их сыновья живы и наши дети. Пролитие этих кровей ему никогда не... Og hingað heim því að í Guðrúnartúni er haldin svo kallaður friðarstaður flóttamanna og hefur enda verið haldin úti hérna síðustu þrjár vikur og Dögg Matthíasardóttir er einn sjálfboðaliða sem að hefur haldið öllu saman gangandi hérna. Dögg, hingað kemur fólk bara til þess að hitta hvort annað og hvað? Velkomin á griðarstaðir í Guðrúnartúni. Já, við erum með opið hérna mánudaga til fimmtudaga, fjóradaga vikunar frá klukkan 18 til klukkan 20. Fyrst og fremst var þetta bara þörf sem að skapaðist, fólk þarf að hittast, skipuleggja sig. Úkraínu fólk sem að er nú þegar búsett hér á landi hefur verið í farabroti þessara sjálfboðaliða og hópurinn mikið sjálfur búin að skipuleggja sig, halda utanum þannig að við getum haft tungumálega samskipti og annað. Og svo erum við bara að hjálpa fólki með þess að það þarf. Fyrirtæki hafa gefið okkur fatnað, hafa gefið okkur matinn sem við bjóðum upp á og einstaklingar sömuleiðis hafa staðið við bakið á okkur og þetta bara dásamlegt að geta lagt eitthvað að mörkum. Og hingað hefur fólk verið duglegt að koma? Mjög duglegt og við sjáum bara fleiri og fleiri á hverjum degi og bara, ég held að sé alveg örugglega yfir 100 manns bara akkurat hér í kvöld og við verðum fljótlega búin að sprengja þetta húsnæði utan á okkur. Og Svavar í félagskap þarf maður líka að fá eitthvað að borða, hvað í boði í kvöld? Herðu, í dag vorum við svo heppin að fá hérna súpu frá fylgifiskum og grammitsúpu og brauð með og hérna, já, en við reynum að hafa þetta frekar svona fjölbreytt fyrir fólkið og það væri bara ekki takt nema með aðstoð þessar fyrirtæki sem að hjálpa okkur. Þannig að... Og þú hefur staðið hérna vaktina nánast öll kvöld sem þetta hefur verið í gangi eða hvað? Já, svona, við allavega tvö, ég og Dögg, þannig að já, ég búin að vera svona aðeins að reyna að stýra þessu eldhúsi og já, en þetta gaman. Þetta gaman og erfitt, öðruvísi erfitt en mjög gaman líka. Og við ætlum að fara að segja þetta gott héðan úr Guðrúnartúni og sendum aftur tilbaka í Efstaleiti. Takk fyrir það, Hafdís Helga í Griðarstað og við ætlum að snúa okkur að allt öðrum. Ríkið ættar að hefja sölu á að minnstakosti 49 milljarða króna hlut í Íslandsbanka í kvöld. Seljist öll hlutabréfin verður ríkið minni hluta eigandi í bankanum. Bankasýsla ríkisins tilkynnti söluna eftir lokun markaða í dag. Ríkið eignaðist Íslandsbanka að fullu árið 2015, en það hefur verið yfirlýst stefna stjórnvalda að draga úr eignarhlut ríkisins. Söluferlið hófst í fyrra þegar ríkið seldi 35% hlut í bankanum. Þá var útboðsgengið 79 krónur á hvert hlut og fekk ríkið 55,3 milljarða króna í sinn hlut. Nú á að selja 20% hlut. Og má ætla að ríki fái 48,8 milljara króna fyrir hann, sé miðað við gengi bankans eftir lokunmarkað í dag, sem var 122 krónur á hlut. Eftir söluna heldur ríkið á 45% eignarhlut í bankanum og verður þar af leiðandi orðin minnihluta eigandi. Raunar er heimil til að selja enn fleiri hluti í þessu útboði og er endaleg ákvörðun útboðsgengi og fjölda seldra hluta í höndum fjármálaráðherra. Opnað verður fyrir tilboð strax í kvöld og verður tilkynnt útboðsgengi og endanlegan fjölda seldra hluta í sérstakri tilkynningu fyrir opnun markaða í fyrramálið. Væntanlegir kaupendur eru erlendir og innlendir fagfjárfestar. Formaður félags hópferðarleyfishafa kallar eftir að ríkisstjórnin komi til móts við fyrirtæki vegna hækkandi olíuverðs. Samkvæmt nýrri úttekt fjármálaráðuneytisins hefur orkuverð minni áhrif á heimili á Íslandi en annars staðar.
Síðustu 12 mánuði hefur kostnaður vegna kyndingar hér á landi hækkað 6% og samgöngu útgjöld 20% sem eru minni áhrifin víða í Evrópu eins og sést á þessu grafi. Þetta kemur fram í minnisblaði sem var lagt fyrir ríkisstjórn í morgun áhrifin af hækkandi orkuverði. Ríkisstjórnin ætlar því ekki að bregðast við að svo stöddu, en í minnisblaðinu segir að hækki orkuverð enn og verðhækkanir á húsnæði haldi áfram sem mikilvægt að fylgjast með áhrifum og tekjulág heimili. Ef talin þörf á því að bregðast við áhrifum á þessa hópa, þyrftu þær aðgerðir að vera afmarkaðar. Við hefðum vilja sjá ríkisstjórnina bregðast við af meiri festu. Stjórnvöld í Svíþjóð og Írlandi hafa ákveðið að lækka tímabundið skatta á eldsneyti. Breki segir ríkisstjórnina hafa tæki til að bregðast við. Við höfum vilja sjá það að ríkisstjórnin lækki álögur minnskosti tímabundið á bensín. Við sjáum það að áður en við byrjum að dæla hverjum einasta lítra borgum við 150 krónur beint til ríkisins og í ofanálag erum við að borga virðisaukaskatt ofan á það. Framkvæmdastjóri rútufyrirtækisins TITS segir að rekstrarkostnaður hafi aukist umtalsvert og það kalli á verðhækkanir. Sem dæmi má nefna að kostnaður fyrirtækisins vegna 270 km ferðar gullna hringin eykst alltaf 10.000 á dag á hverja rútu vegna hækkandi olíuverðs. Mörg fyrirtæki eru að ströggla eftir COVID. Þó að hafi verið í ferðarþjónustunni, ríkisstjórnin hefur hjálpað okkur gríðarlega mikið af mörgum. En þá er þetta mjög skrítið að ríkið sé að græða á hækkun olíugjaldi. Haraldur segir að þetta verður tekið fyrir á stjórnarfundi samtaka ferðarþjónustunnar á morgun. Maður finnist að það ætti nú að koma eitthvað til móts og breyta aðeins hvernig þetta að gera allan meðan að þetta stríðvarir og þetta olíuverði svona rosalega hátt. Hvað viljið þá sjá? Við viljum sjá bara eitthvað fast gjald eða einhver endurgreiðslu til stóra aðila. 18 ára framhaldsskólanemi var handtekinn í Malmö í Svíþjóð í gær eftir mannskæða árás í skóla. Tveir kennarar létu lífið í árásinni en nemandinn var vopnaður exi og hnífi. 23:36 anhålls gärningspersonen som är en ung man 18 år som är elev på skolan och som är hemmahörande i Trelleborg. Han förekommer inte som tidigare i misstanke eller belastningsregister. Men vi kommer ju nu närmare kartlägga hans förehavanden innan och hans person naturligtvis för att säkerställa både utredningen och vad som kan vara motivet kring detta. Árásamaðurinn 18 ára gamall nemandi við latín framhaldsskólann í Malmö. Hann gekk til verks vopnaður exi og hnífi en hringdi svo sjálfur í neyðarlínuna og játaði glæp sinn. Hann var handtekinn 10 mínútum síðar. Hann myrti tvær konur á 60-saldri í árásinni. Þær voru báðar kennarar við skólan. Latín framhaldsskólinn var lokaður í dag vegna rannsóknarmálsins og nemendur, kennarar og starfsmenn skólans fá áfallahjálp. Det är med stor sorg som jag står här idag. Det är en tragisk händelse som nådde oss igår och där vi fick besked om att två av våra medarbetare har mist sitt liv. Och mina tankar idag går självklart till familjer, nära och anhöriga samt till den personal och elever som fanns på plats. Aðalmeðferð hófst í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag í máli konu á 60-saldri sem ákærð er fyrir að hafa féflett tvær systur á tíræðisaldri með heilabilun. Heildar fjárhæðin í málinu nemur nærri 80 milljónum króna. Í ákæru sem gefin var út fyrir 2 árum krafði saksóknari þess að húseign, Ádi Jeppi og listmunir eftir Ásmund Sveinsson, Jóhannes Kjarval og Einar Jónsson eruðu gerðir upptækir. Eiginmaður konunnar var einnig ákærður en dómari vísaði þætti hans frá í lok ágúst í fyrra. Konan hefur neitað sök. Utanríkisráðherra segir sorglegt að upplifa að árangur af þróunarsamvinnu undanfarna ára nánast þurkist út í kjölfar kórónuveirufaraldursins. Verkefnið stækki enn frekar nú þegar stríð geysi í Evrópu. Tiljá Mist Einarsdóttir þingmaður Sjálfstæðisflokks var málshefjandi í sérstakri umræðu á Alþingi í dag þróunarsamvinnu og COVID-19 og hún beindi kastljósun að því að staðan í þróunarlöndunum væri allt önnur og að hörmungarna þar væri rétt að byrja. Þessi lönd verði verst úti vegna óbeinna áhrifa mótvægisaðgerða. Áhyggjur á þróuninni séu eðlilegar enda fjölmargir aðrir lífshættulegir smitsjúkdómar í umferð. Mikið bakslag hefur orðið á sviði þróunarsamvinnu í kjölfar heimsfaraldurs og sumstaðar hefur árangur á henni farið aftur áratugi. Það því sem þetta ekki gefast upp.
Við verðum að láta þetta verða okkur hvatning til að leggja mikla áherslu á þróunarsamvinnu okkar og árangurinn af henni. Samhljómur var meðal þingmanna sem sögðu margir ríku þjóðirnar hafa lokað augunum fyrir þessari þróun og aðeins hugsað sig sjálfar. Öllum væri ljóst að staðan væri hörmuleg og gera yrði betur. Utanríkisráðherra var til svara og tók hún undir að faraldurinn hefði gríðarleg áhrif á þróunarsamvinnu Íslands. En það er sorglegt að finna fyrir því og sjá að við höfum í gegnum þetta tímabil hefur þurrkast út árangur sem við höfum barist við að ná saman og það þýðir þá að verkefni stækkar og ekki er það að minnka núna með stríði í Evrópu og öllu því sem er framundan. Þannig að það er eins gott að brettu bermar og átta svo því hvað aflengara hefur þegar við tökum ákvarðanir sem við höfum verið að taka. Umfangsmiklar aðgerðir standa nú yfir við austurströnd Bandaríkjanna við að losa skipið Ever Forward sem strandaði þar á dögunum. Skipið stendur fast í Chesapeake flóa fyrir utan austurströnd Bandaríkjanna. Eins og sjá má siglir Ever Forward undir merkjum Evergreen. Öllu þekktara varð strand skips úr sama flota Ever Given sem þveraði Suezskurðinn í fyrra með tilheyrandi töfum á flutningaumferðum allan heim. Strand Ever Forward hefur minni áhrif á aðra skipa umferð á svæðinum en einhvað síður er róið að því öllum árum að ná flutningaskipin og farmi þess aftur á flot. Matvælastofnun hefur veitt fiskeldi austfjörðar rekstrarleyfi fyrir laxeldi í Stöðvarfirði þrátt fyrir andstöðu íbúa. Þeir vilja ekki að eldi sé beint fyrir framan þorpið og sjáist þannig beint út stofugluggann hjá íbúanum. Á Stöðvarfirði ætlar fiskeldi austfjörða að ala 7000 tonn af laxi árlega. En vegna þess hve fjörðurinn er nálagt Breiðdalsá verður allur laxinn að vera ófrjór. Fyrir hugð staðsetning á eldiskvíunum leggst illa í marga íbúa. Eldissvæðið verður beint á móti þorpinu. Skipulagsstofnun metur sjónræn áhrif talsvert neikvæð. Eldið geti spillt upplifun ferðamanna af landslagi og náttúrulegu yfirbragði fjarðarins. Þórir Snær er einn þeirra íbúa sem hefur látið í sér heyra. Hann safnaði undirskriftum gegn eldinu og gagnrýnir staðsetninguna sérstaklega. Ef að ég mætti ráða þá myndi hún ekki vera hérna í þessum firði bara yfir höfuð. En þetta er náttúrulega sennilega vesti staðurinn bara svona beint á móti þorpinu. Þetta er alltof nálægt. Ég til dæmis bý við aðalgötuna eða þjóðveg 1 og hef þetta bara fyrir fram með stofugluggann þegar ég lít út. Mér finnst það ekki mjög spennandi. Nú náttúrulega þoka þannig að við sjáum ekki fallegu fjöllin hérna við stofugluggann. En hérna mun kvíarnar vera. Sjó eldið. Laxeldið, bara hefðum við stofaklega. Það er hræðilegt. Fiskeldið hefur líkar jákvæð áhrif, því fylgja störf og umsvif. En það sem gerir íbúa ósátta er að sveitarfélagið hafi ekkert skipulag á firðinum og staðsetningu eldissvæða að segja. Ekkert skipulag er því til að verja hagsmunni íbúa. Þóra Björk eldar mat í skólanum og er ósátt við framkomu eldismanna. Það komu hérna menn og sátu hérna niður í búðinni en það voru engin með þeim. Þeir eiginlega hökkuðu í sig fólki sem kom og vildi fá krefjandi svör. Ég veit bara að ég er sár og reið út í stjórnvöld og þessa ríku kalla fyrir það að þeir ráðskist bara hreinlega með firðin okkar. Talið er að 9 milljarðar króna hafi komið inn í Íslands samfélagi í tengslum við innlenda og erlenda kvikmyndagerð hér á landi í fyrra. Fjöldi íslenskra kvikmynda er í framleiðslum og einnig stór erlend verkefni. Tökum lauk á 3 íslenskum kvikmyndum í vikunni. Endurgreiðslur á fjórðungi kostnaðar við kvikmyndagerð sem fellur til hér á landi námu rúmum 2,2 milljörðum króna á síðasta ári. Byrjuðum meila með smá kvelli, það voru 4 myndir kenndar við Ísland á alþjóðlegu hátíðinni í Berlín sem var núna í febrúar. Það er mjög óvenjulegt, síðan eru nokkra myndir núna í farvatninu. Faraldurinn hefur auðvitað truflað sýningar nokkra mynda eða frestaðin. Til dæmis Skjálfta sem að vera sýnd núna í lok mars. Það er frumraun Tinnu Hrafnsdóttur sem leikstjóra. Kannski er ég bara orðin eitthvað skrítið. Takk fyrir síðast. Síðast? Síðan kemur Berðdreymi eftir Guðmund Arnar og núna er allra síðasta veiðiferðin komin í bíó með góðar undirtektir. Svar við bréfi Helgu er í farvatninu og kvikmyndin Abba Babb í leikstjórn Nönnu Kristínar Magnúsdóttur.
Villibráð og sumarljós og svo kemur nóttin eru einnig í framleiðslu. Og er þá ekki allt upp talið? Komi þeir sem koma vilja, fari þeir sem fara vilja. Fjöldi heimildarmynda og stuttmynda auk leikinn sjónvarsefnis er einnig í framleiðslu. Framlög til kvikmyndagerðar hafa verið aukin og einna mest til leikinn sjónvarsefnis að sögn Laufa er Guðjónsdóttur. Mjög jákvætt sé að með nýrri kvikmyndastefnu hafi sterkari stoðum verið rennt undir greinina. Ný verkefni feli einnig í sér umhverfisvætni kvikmyndagerð og sjónvarsvinnslu. Og við erum að reyna að innleiða einhverja staðla það sem að verða þá svona sömu nótum og í Evrópu og, eða alþjóðlega í rauninni. Íslenskt sögusvið kemur einnig æ meira inn í erlendar kvikmyndir sem teknar eru að hluta til eða öllu leyti hér á landi. The Northman sem að verður sýnt núna væntanlega í apríl, það er mynd sem að á að gerast að miklu leyti á Íslandi, skrifuð af sjón ásamt leikstjóranum Robert Eggers og með stórstjörnum eins og Nicole Kidman og Alexander Skarsgård í aðalhlutverkum og fleiri stórum nöfnum. Þetta hefur allt svo mikið að segja í þessari keðjuverkun sem að þetta er allt saman. Fordæmalaus hitabylgja gengur nú yfir Suðurskautslandi þar sem hitastig hefur mælst hátt í 40 gráðum hærra en á meðaltali á þessum árstíma. Suðurskautslandi er alla jafna kaldasti staður jarðarinnar. Kuldinn getur farið niður í alltaf 80 gráður undir frostmarki. En síðastliðin föstudag mældist kuldinn mínus 11,8 gráður sem er umtalsvert hlýrra en er alla jafna á þessum tíma ás á svæðinu. Meðalhiti miðjan mars um 55 gráður í mínus. Pas toujours complètement anormal pour ce mois de mars. Normalement, les températures moyennes pour le mois de mars à Concordia sont autour de moins 55 degrés. Donc là, on est plus de 40 degrés au-dessus des normales de saison. Météo qui existait déjà avant que le climat ne change, mais ces effets sont amplifiés par le réchauffement climatique. On ne va pas forcément en avoir plus souvent, mais lorsqu'ils se produiront, ils seront plus intenses. Jæja, Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld? Í þættinum í kvöld byrtu við tal sem Volodymyr Zelensky veitti forseti Úkraínu veitti fulltrúum fréttastofa í sambandi evrópskra sjónvarpsstöða. Við kynnum okkur líka handhafa íslensku myndlistaverðlaunanna sem afhent voru fyrir helgi og komum staði hvað flutningsfulltrúi Fjallabyggðar gerir eiginlega. Takk fyrir það, Bergsteinn, og upplýs okkur Kastljós kvöldsins eða þá er það veðrið. Norðaustan 5-13 metrar framan af morgundegi skýjaða mestu úrkomulítið, suðlægari síðdegis og fer að rigna sunnan á vestanlands en léttir til landið norðaustanvert. Hiti frostmark fyrir norðan en alltaf 7 stiga hiti sunnanlands. Og það er Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að lokum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Systkinin Hilmar Már og Lovisa Björt Henningsbörn urðu bikarmeistarar í körfubolta helgina. Hilmar með liði Stjörnunnar og Lovísa með Haukum. Þannig að ég myndi aldrei vilja að hún myndi tapa, það skiptir ekki neinu máli þótt að hún búin að vera leiðileg með mér. Louis van Gaal, landsliðsþjálfari hollenska karlalandsliðsins í fótbolta, gagnrýndi í gær harðlega að HM í fótbolta færi fram í Katar seinna á þessu ári. Peningar stjórni því alfarið að FIFA hafi tekið þá ákvörðun. Og kylfingurinn Phil Mickelson verður í fyrsta sinn í 28 ár, ekki meðal keppenda á masterskólmótunum sem að hefst í byrjun apríl. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Úkraínu forseti segir að fari friðarviðræður út þúfur hefjist þriðja heimstyrjöldin með áframhaldandi sókn Rússa. Úkraínskur maður sem lifði af helförina lést í sprengju árás í Kharkiv í gær. Ríkið ætlar að selja að minnstakosti 20% hluti í Íslandsbanka í kvöld, virði hlutarins er 49 miljardar króna. Ríkið verður eftir söluna minnihluta eigandi í bankanum. Samgöngu útgjöld hafa hækkað 20% á undanförtum 12 mánuðum samkvæmt nýrri úttekt. Formaður neytendasamtakana hefði vilja sjá ríkisstjórnuna bregðast við hækkandi orkuverði af meiri festu. Talið er að 9 miljardar hafi komið inn í landið vegna kvikmyndaframleiðslu hér í fyrra, horfur eru einnig á góðu kvikmyndaári í ár. Íbúar á Stöðvarfirði eru ósáttir við hvar eldiskvíar eru fyrirhugaðar í firðinum, beint á móti þorpinu. Versta staðsetning sem hugsast getur segir íbúi sem hefur safnað undirskriftum gegn eldinu.
Og þá er þessum frétta tíma að ljúka, þær komna íþróttum veðri og svo kastljósi. Nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á ru.is en næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni.